bangene kwizitalato zedolophu yakuGompo. Kwakhona abahlali bekhokhelwa ngusodolophu Princess Faku bevathe ezimnyama bememelela ukuba bahambe kwela bemi bangaphandle kuvalwe neendawo ekutyholo ukuba zithengisa iziyobisi. Umzali oyinxalenye yalo mngcelele uthi intlungu yokusetyenziswa kweziyobisi ngabantu abatsha uyazela kuye, ukwathi urhulumente urhoqa inyawo ekulweni le ngxaki. Abantu bokufika balibulele ilizwe lethu. Siyacela, sibongoza urhulumente ngoba aba bantu sibamkele apha njengendwendwe, kodwa ngoku babonakala beyingozi ngokukuthi. Akumandanga mntanam, sine-depression, siyagula. Sicela urhulumente womzantsi nje Afrika asikhusele ngoba ilizwe likhuselwa ngurhulumente walo. Ophuma kwiCOSATU Obama Sokomane utyhola ngelithi amapolisa ayanyotywa ngabophuli-mthetho. Banekantsi xa funeke benze into esingabasenzi. Kufuneka ngoku abanye abantu abangazukenga lo unekantsi ngoba kukho umtyangampo welist yamashishini ekumele uba kudala avalwa ngamapolisa. Awavaleki ngoba abantu bathatha ii-drugs. Usodolophu uPrincess Faku ulithethelele inyathelo lakhe lokwenza umngcelele emva kokugxekwa ngabahlali. The position of being an executive mayor is just an addition. But first of all, before I become everything, I'm a daughter of God. And these are the children of God. I am a mother to sons and daughters of this entire city. I've taken oath that I will protect the people of Buffalo City. It is not just about marching. It's about supporting the will of the people, but in a lawful way. Amapolisa ebekhona nawo uqinisekisa ukuba lo mngcelele awubi nadushe. Ephendula kwizityholo ezenziwe ngusekela mphathiswa wesebe lentsebenziswano kurhulumente kunye nemicimbi yemveli zokuba bayanyotywa, uBrigadier Nobuntu Gantana uthi akukho zikhalazo zifakiweyo kubo beyinkonzo yesipolisa ezibonisa uku. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-NPK kuGompo City.